Dans la profonde et claire subsistance de la haute lumière, trois cercles m'apparurent de trois couleurs et de grandeur unique. Et l'un en l'autre, comme iris en iris, paraissait réfléchi. Et le dernier semblait être de feu qui d'ici et de là pareillement respire. Oh, comme la parole est courte et qu'elle est faible à ma pensée. Si courte ici devant ce que je vis que dire peu ne suffit plus. Ô lumière éternelle qui seule en toi réside, seule te pense et par toi entendue et t'entendant, ris à toi-même et t'aime. Ce cercle ainsi conçu, qui semblait être en toi lumière réfléchie, peu de temps contemplé par mes yeux, à l'intérieur de soi, de sa même couleur, me sembla peint de notre image, si bien qu'en elle était fixé tout mon regard. Tel est le géomètre, attaché tout entier à mesurer le cercle et ne pouvant trouver dans sa pensée le principe qui manque. Tel j'étais moi aussi à cette vue nouvelle. Je voulais voir comment se joint l'image au cercle, comment elle y prend lieu. Mais pour ce vol, mon aile était trop faible. Quand mon esprit fut tout à coup frappé par un éclair qui vint à son désir, ici, la haute fantaisie perdit toute puissance. Mais déjà, il mouvait mon désir et vouloir, tout comme roue également poussée, l'amour qui meut le soleil et les autres étoiles.